Shalom, mejuah-juah man banta kerina, bapa nande turang senina, perpulungen si kelengi Tuhan, termasuk kam agi-agi kami Permata, bage pe kerina anak-anak kami KKR. Meriah ukurta, bas kita banci ngelakoken perpulungen jabu-jabu paksa enda, i ja ogenta ndai 1 Korinti 1 ayat 10 seh 17, alu tema tetap ersada i bas Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, Rasul Paulus reh ku kota Korinti sekitar tahun 51, 52 Masehi. Dan adi sioge i bas Perbahanen Rasul-Rasul 18, maka Paulus tading i je kira-kira 18 bulan dekahna. Janah pertama kal ia sitandan ras Aquila ras Priscilla. I Korinti, Paulus ngelayani bage pe mperidiken piga-piga kalak. Tapi bagi biasana pe, Paulus labo rasa lalap tading bas sada ingan, tading bas sada perpulungen. E maka, lawes me ia ndadingken perpulungen Korinti, la ndekahsa reh me ku je Apolos i Epesus nari. Apolos enda sekalak Jahudi Aleksandria si terpelajar. Ia beluh kal ngerana pe, sekalak orator, pengkhotbah si ulung. Janah iangkana kerna Pustaka Si Badia, kerna dalan kegeluhen. Janah bagem siidah kepeken litna spesifikasi bage ninta bahasana antara Paulus ras Apolos, bage pe bas piga-piga si reh ku je erberita si meriah, mahanca perpulungen e erbahan perbandingen-perbandingen. Janah siidah ndai bas ogenta paksa enda, Paulus nuriken arapenna man perpulungen Korinti, bage pe man banta paksa enda, e me gelah ersada katana, gelahna ersada ukurna, ersada sura-surana. Alu bage nina, la sempat jadi perpecahen i tengah-tengah perpulungen e. Ayat 10. Sebab paksa e, enggo seh berita man Rasul Paulus, maka lit turah perjengilen i tengah-tengah perpulungen Korinti. Mahanca turah perpecahen, lit terjadi pengelompoken-pengelompoken. E me, golongen si pertama ngataken maka ia e me golongen Paulus. Golongen enda sangat mengidolaken Paulus. Erkiteken Paulus me si majekken perpulungen Korinti. E maka ia me jadi bapa rohani perpulungen e. Mayoritas perpulungen si masuk ke kelompok enda e me non-Jahudi. Si terkesan kal nandangi khotbah Paulus kerna kebebasen Kristiani. I ja kelompok enda memahami maka kebebasen Kristiani si kataken Paulus e mahanca kalak enda banci denga bertindak sesuka hati. Uga ka kin ia gelgel, sope denga ia jadi kalak Kristen. Padahal situhuna kebebasen si kataken Paulus e labo bebas rate-ate, bebas uga akap meriah. Erkiteken lit aturen-aturen standar kegeluhen sebagai kalak Kristen. E maka golongen si peduaken ngataken maka dirina e kap golongen Apolos. I ja golongen enda mayoritas jelmana e me berintelektual tinggi, berpendidiken, meriah akapna erlajar kerna filsafat, nuri-nuri erpalasken filsafat. Erkiteken Berita Si Meriah si ipeseh Apolos pe ibumbui alu pemikiren-pemikiren filsafat. Kalak enda ngakui ia sebagai golongen Apolos. Erkiteken kagum kal ia nandangi kebeluhen Apolos i bas erkhotbah. Kalak enda erpengakap maka dengan khotbah yang begitu baik, khotbah yang sangat berapi-api si ituriken Apolos, inilah kunci pertumbuhan jemaat. Si mahanca banci reh paguhna kiniteken perpulungen, reh buena kalak si bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Tentuna gundari pe tekam lit ka nge bage ari, man tengah-tengah perpulungen e, ya, lit kalak kerna pengkhotbah e. Ia idi pengkhotbah si anu tekam tawa kita banna. Meriah kal siakap nina, padahal la nge tentu. Ya, si ituriken pengkhotbah e la jelas isina. Apolos pe bage. Payo Apolos enda hebat jago i bas erkhotbah. Tapi kepeken, pernah ka nge sekali jadi. Adi soge bas Perbahanen Rasul 10 ayat 24 seh 26. Tupung Apolos erkhotbah i Epesus. Ibegi Prisila ras Akuila khotbah. Kai si ituriken Apolos? Dung Apolos khotbah, idilona Apolos ku rumahna. E maka i rumah iajari kalak enda duana Apolos, uga kin situhuna kerna pengajaren Kristen e, uga kin situhuna kerna dalan kegeluhen bagi tersurat bas Pustaka Si Badia e. Padahal Prisila ras Akuila hanya jemaat biasa. Bage kira-kira maksud kami. E maka golongen si peteluken e maka golongen Kepas. Anggota bas golongen enda e me kalak Jahudi si tetap patuh nandangi ndalanken hukum Taurat, Undang-undang Musa. E maka erkiteken kepatuhenna ndalanken Undang-undang Musa, hukum Taurat, dia merasa mereka lebih ibanding ras kalak Kristen si deban. Janah kalak enda pe erpengakap maka ia pemberitaan tentang salib merupakan sada kebodohen. Kelompok si peempatken e me kalak si ngaku sebagai golongen Kristus. Kalak enda e me kelompok si lebih benar akapna bana. Ia merasa lebih baik, ia merasa lebih sempurna, ia merasa lebih lengkap ibandingken ras kelompok-kelompok si deban. Erkiteken kalak enda mengklaim mereka memiliki hubungan yang khusus dengan Yesus Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, litna pengelompoken-pengelompoken enda, enda mahansa turah ancamen perpecahen. Enda banci nceraken kegeluhen perpulungen. E maka iingetken Rasul Paulus perpulungen enda, maka situhuna payo masing-masing perberita si mereh e memiliki kelebihen-kelebihen sekaligus memiliki kekurangan. Tapi situhuna, bas litna kelebihen si A, litna kekurangan si B. Sada si debanna situhuna i je me ia saling mengisi, i je me ia saling melengkapi. Adi Paulus katakenca, "Aku nuansa, Apolos niramsa, Dibata peturahsa." Lit talenta, harisma si ibereken Dibata man kami, masing-masing rikutken payo akap Dibata. Tapi sada tujun Dibata, perbedaan-perbedaan karisma kengasupen e, labo gelah banci perpulungen e pecah, labo erbahanca perpulungen e erpihak-pihak, kelompok-kelompok. Tapi justru i je me teridah kebayaken Dibata, gelah sada si debanna saling mengisi, saling melengkapi. Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, perjengilen ras perpecahen, erkelompok-kelompok, uga pe peturah mara sosial. Sebab e mahanca urak gegehta. Sebab lit ungkapen nina, "Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Pengelompoken-pengelompoken pe mahanca kalak si erkelompok-kelompok e nggeluh sisiding-sidingen. Ndaram-ndarami dalan guna ndabuhken kalak si la bas kelompokna. Pengelompoken-pengelompoken erbahanca pe enggo urak keleng ateta, urak perhatianta, urak empati simpatita man kalak si i luar kelompokta. Adi enda turah, enda lit i tengah-tengah perpulungen, i tengah-tengah jabunta, i tengah-tengah sangkep geluhta, i tengah-tengah masyarakat bangsa ras negaranta, ini akan sangat melemahkan. E maka, bagi perpulungen jabu-jabunta hubungken sendah ras nilahken mara sosial. Tentuna, laban silang enda sihindari. Erkiteken kai, i bas kegeluhen enda kita harus tetap siinget maka kita satu di dalam perbedaan, sekaligus berbeda di dalam kesatuan. E maka syaratna nina Rasul Paulus ndai bagi benai bas ayat 10. Ersadalah katanta, ersadalah ukurta, ras ersadalah sura-suranta. I ja e, e me i bas Kristus, i bas Kata Dibata, sabap e kal ngenca si sempurna. Alu bage, perpulungen si kelengi Tuhan, paguh persadanta. Seh maka megegeh kita kerina, i bas ngalaken erbage-bage situasi, erbage-bage tantangen i tengah-tengah kegeluhenta, ras arah si pe kerina tetap ngasup kita muji, pemuliaken gelar Tuhan si badia. Tuhan masu-masu kita kerina, bujur mejuah-juah man banta.